Алагиры районы кӕрчыты фабрикӕйы продукци цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ апарахат уыдзӕн ӕппӕт республикӕйы дуканитыл. Ууыл сӕ зӕрдӕ дарынц Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы кӕрчыты фабрикӕйы разамынд. Ныридӕгӕн сӕм ис ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй мӕргътӕ хъӕугӕ уавӕрты дарой, уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Ныхасы бар Къутӕрты Аидӕйӕн. Ацы кӕрчыты фабрикӕйы Гуыриаты Георги кусы цалдӕр азы дӕргъы. Алы райсом дӕр ӕрбацӕуы ардӕм, цӕмӕй сбӕлвырд кӕна куыстуаты техникон уавӕртӕ. Уый куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы ацы фабрикӕмӕ. Фӕнды йӕ, цӕмӕй ӕйчыты продукци ӕрмӕст Алагиры районы нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт республикӕйыл дӕр апарахат уа. Райсомӕй куы рбацӕуынц кусджытӕ, уӕд фыццаджыдӕр зилынц уыцы оборудованимӕ дӕр кӕсынц, нывыл конд у ӕви нӕ, уый фенынц ӕмӕ уӕд хӕринаг байуарынц каркӕн. Бон цал хатты уарут? Бон райсомӕй дӕр хӕринаг байуарынц, стӕй фӕссихор дӕр. Бонмӕ бахӕрынц, алы бон дӕр хӕрынц цыппар тоны мӕ ӕрдӕг, фондз тоны. Кӕддӕр ацы бынаты уыдис ӕхсыры комплекс, фӕлӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ заууат уавӕрмӕ рцыд. Бынӕттӕм йе ргом раздӕхта Гӕбуты Игорь. Уый бафӕндыд ацы афтид бынаты ног куыстуат скӕнын. Ӕмӕ ницӕмӕй фӕрӕдыд. Ныртӕккӕ дзы ис алы уавӕртӕ, цӕмӕй кӕрчыты фабрикӕ размӕ цӕуа, уымӕн. Ис фӕсарӕйнаг техникон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нырыккон вентиляцион системӕ. Уӕдӕ бауагътой сӕрмагонд рухс дӕр. Фабрикӕ райдыдта кусын 2016 азы. Уӕд сӕ фыццаг продукци бахӕццӕ районтӕм. Байгом кодтой сӕхи чысыл дукани дӕр. Фабрикӕйы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ ӕнтыстдзинӕдты сӕйрагдӕр сусӕгдзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ иннӕ куыстуӕттимӕ абаргӕйӕ сӕ ӕргътӕ сты ныллӕгдӕр. Уӕдӕ кӕрчыты хойраджы хӕрзхъӕддзинад дӕр у раппӕлинаг, уый зыны сӕ продукцийыл. Ныртӕккӕ ацы фабрикӕйы ис 5000 каркӕй фылдӕр. Бӕдултӕ ма куы уыдысты, уӕддӕр баластой Мӕздӕджы районӕй. Куыд уынӕм, афтӕмӕй ӕйчытӕ нырма сты чысыл. Цӕмӕй продукци районтӕм бахӕццӕ кӕной, уый тыххӕй хъуамӕ ӕйчытӕ дӕттой дзуапп сӕйраг ГОСТ-тӕн. Фӕлӕ уал уымӕн хъӕуы нырма дыууӕ мӕйы. Кӕрчыты мыггаг у немыцаг, Ломан Браун кӕй хонынц, ахӕм. Уыдонӕн та дӕттынц сӕрмагонд хӕринаг. Уӕдӕ дихгонд цӕуы сӕ кармӕ гӕсгӕ. Уый руаджы ӕйчытӕ хорз ӕфтауынц, фӕлӕ нырма сты чысыл. Фабрикӕйы кусджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй кӕрчытӕ ӕфтауыны кармӕ куы бацӕуынц, уӕд сын фӕхъӕуы сӕ хойраг аивын. Ацы фабрикӕйы ис юрист дӕр. Уымӕ хауы закъоны ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны куыст ӕмӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕнын. Куыст, гӕххӕтты куыст, цыдӕриддӕр сӕм гӕххӕтты куыст ис, договортӕ поставщиктимӕ куыстмӕ адӕмы куы фӕисӕм, уыцы гӕххӕттӕ дӕр. Стӕй ма мӕнӕ ай куы райдайӕм уӕй кӕнын, уӕд нын ӕлхӕнджытимӕ договортӕ кӕй хъӕудзӕни кӕнын, ёй уымӕ куыст. Ацы куыстуат нын райдыдта грант, грантмӕ балӕвӕрдтам министерствомӕ Ӕмӕ нын Казбек Варзиты Казбек тынг феххуыс кодта, йӕхӕдӕг ӕрцыди ӕмӕ нын загъта, мӕнӕ, дам, уӕ уӕ фабрикӕ цӕмӕ лӕууы, цӕуылнӕ кусы. Мӕ загътам, что не ххӕссӕм, хцайӕ не ххӕссӕм, уый тыххӕй ма нӕм ӕндӕр куыстытӕ дӕр ис, уый тыххӕй ӕмӕ кӕсаджы куыст дӕр ма кодтам, ноджы ма ӕндӕр цыдӕр куыстытӕ. Ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтам гӕххӕттӕ, уый дӕр уыди мӕ куыст, балӕвӕрдтам, алцыдӕр куыд хъуыди, афтӕ балӕвӕрдтам ӕмӕ нын радтой грант. Афтӕмӕй грант сӕ къухты бафтыд, рамбылдтой фараст милуаны бӕрц. Уый фӕрцы ӕлхӕд ӕрцыдысты ныртӕккӕ кӕрчыты фабрикӕйы цӕмӕй пайда кӕнынц, уыцы кусӕнгӕрзтӕ. Тагъд рӕстӕджы фӕнд кӕнынц Алагиры районы цы кӕрчыты фабрикӕ ис, уый продукци апарахат кӕнын ӕндӕр регионтӕм дӕр. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.